Hello everyone, welcome to our channel Geo for Geography, and this is Akshay Guru. So today I am again here with the video, okay, on the world mapping series that we have started just for you guys to help you for the purpose of locating, identifying various geographical locations, okay, on the world map, and equally you shall have a pretty much clarity over on the how this geography led to the geopolitical aspects and the contemporary realities as well. You say, uh, as you know it well, okay, this particular discussion is based on that book, that is the Prisoners of Geography, written by the Team Marshall. And like I really found this book much interesting कि उसमें ना बहुत सारे how geography leads to the current realities and equally the kind of decision making then. So how geography is responsible for the empire building, how it is responsible for the failure of the empire, for an empire, right? And equally you will find all problems that the world is facing now is somehow directly or indirectly is what again concerned with the geography itself. So इसी जो बुक में you will find the fourth unit, that is with the Western Europe. That this unit is actually with the Western Europe. And now we shall discuss over on this point here, right? कि क्या है, कैसे exactly everything about, say we are going to discuss it now. Now see this chapter, this unit, it starts with the here, like see the quote here: the past was everywhere, an entire continent sown with the memories. It means simply the Western Europe is a land of happenings. It particularly like a past happening to present में comparatively rate of growth is of that happening events and those happening comparatively declined. But yes, this continent, it occupied the whole picture of the world affairs in 17th, 18th, and more appropriately in the 19th century you will find, right? So the current modern civilization originated somewhere around like in this continental surface itself, that is a Western Europe. Now अब देखो Western Europe advantage क्या है, what geography has put into that makes this European region what it is now in the contemporary time, what makes the like European reason for the development, the European advantage. And the book itself mentioned, जो आपको idea होनी चाहिए, that the climate, see, fed by the Gulf Stream. You must be aware about, guys, कि Gulf Stream, that is a oceanic current, right, that is fed by the Gulf Stream. That Gulf Stream is over in the Mexican Gulf, जो कि फिर further North Atlantic drift बनेगा, blessed with the region with the right amount of rainfall to cultivate crops on a large scale and the right type of soil for them to flourish in. Yes, so the Europe is like a best combination of the climate, oceanic current, rainfall, and soil, right? That what it mentioned in this this allowed for the population growth in an area in which for most work was possible year round, right? Even in the height of summer, winter actually adds a bonus. See, generally winter is somehow for the temperate countries, if you consider, is somehow a difficult time period, right? But for Europe it's not, it's rather a bonus. See why it is so: with temperatures warm enough to work in but cold enough to kill off many of the germs which to these days plague huge parts of the rest of the world. See, generally winter is detrimental for the what economic activity as it consider, but Europe के लिए ये केस कुछ different है. The reason being कि यहाँ पे winter में conditions are developing in such a way that like favorable for the agriculture and equally it kills the germs, disease causing agents that time, right? अब इसका अगर climate अगर देखोगे तो then you will find, see, Mediterranean climate that lies close to this, that is a winter rain climate itself. तो unique है ये भी, winter में rain होता है यहाँ पे इस time में. Then you will find this is a temperate tropical that type of climate. This is again a temperate region वाला climate है, जैसे winters are pretty much warm in comparison. Then
This one is a boreal climate, Scandinavian region and those island countries, and further north of it you will find यहाँ पर कुछ polar region वाला climate है. So this Europe is kind of a best combination of all this climate variants, and that makes an European advantage. So I hope कि यूरोप क्यों डेवलप्ड हुआ है आज के कंटेम्प्रेरी रियलिटीज पे, तो ये यहाँ पे दिया है. ठीक है. Now, see, for the case of this European region, see, there are like many European natural mountains and topographical features. Okay, what makes actually this region free of volcanoes and mountain? The reason is, see, यहाँ पे जो plate boundary बन रही है यूरेशिया, ये plate boundary बन रही है in the south. And that's why all earthquake and volcanoes occurs or developed over in the south, and this main core European heartland rather remains aloof from this geophysical phenomena. देखो geography ने कैसे यूरोप को advantage दिया है ना, one of the factor, right? तो यहाँ पे उस threat या उस वोल्केनो अर्थक्वेक से जो डिजास्टर होना है, बाकी और जियोफिजिकल फिनोमेना से वो भी नहीं होना है. सेकेंड, यू विल फाइंड over here mountains are equally widespread. जैसे अब यहाँ पे फिर हम mountains of Europe भी study कर लेंगे, right? You will find over in the Europe, see, different mountain ranges are there. Like, see, this is what one of the mountain range that separate France from Spain, that is Pyrenees mountain range, right? That is a Pyrenees on the western flank. Then one of the world famous mountain range, Alps. Over in the Germany you will find Black Forest mountain range. Then you will find this Apennines mountain range है यहाँ पे in Italy. Then Dinaric Alps in Greece, Dinaric Alps. Then Balkan mountains over there, Balkan region जो कि Romania, Estonia और सारे countries है connected with the Black Sea. Then this mountain range, that is a Carpathian mountain range. Yes, Carpathian mountain range. Lying north of it is the जॉलन माउंटेन रेंज. ठीक है, दैट इज इन द स्कैंडिनेवियन, लोकल नेम से होगा. और एक और माउंटेन रेंज है देखो यहाँ पर, यूराल, जिसको हमने एशिया में भी स्टडी किया था, यूराल. और अगेन दैट सेपरेट्स यूरोप फ्रॉम एशिया, दिस कोकाशियस माउंटेन रेंज, right? So see, there are number of mountain range starting from the west: Pyrenees Alps, Apennine Alps, Dinaric Alps, then Carpathian mountain, Balkan mountain, Caucasus mountain, then Ural mountain, and north the Jolan mountain. ठीक है? So these are what the various mountain range over in the Europe. Now, the reason why Europe is the very firstly developed or first to develop, see, reason for its development, good harvest means surplus food. Yes, जैसे हमने पहले देखा था कि यूरोप में कंडीशंस आर फेवरेबल ड्यू टू विच एग्रीकल्चर एंड सरप्लस फूड इज देयर दैट कैन बी ट्रेडेड. दिस इन टर्न बिल्ड्स अप ट्रेडिंग सेंटर्स दैट बिकम्स टाउन्स. It also allows people to think of more than just growing food and to turn their attention to various ideas and technology, and that makes the Europe, say, pioneer in the technological development of the contemporary time. So Europe के reason क्या है development का? The favorable geographical condition that makes it surplus food, फिर commercial center, फिर towns, और फिर equally scope for ideas and innovation. Now, sorry. There are 50 countries over in this small, dispersed land, right? This land is known as peninsulas of peninsulas, right? Europe is known as like peninsula of peninsulas. So there are like 50 countries as in, and this 50 countries, what are the reasons for this matter? Again, geography, that the reason is, see, if we take Europe as a whole, we see the mountains, rivers and valleys that explain why there are so many nation states. कि यूरोप में इतने सारे नेशन स्टेट्स क्यों बने हैं? Geography has a critical role to play. See, unlike the United States, in which one dominant language and culture praised rapidly and violently ever westward from the east, क्योंकि ईस्ट से उसका डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ. इससे पहले हमने यूएस का भी जोग्राफिकल मैपिंग किया है गाइस. इफ यू हैवंट गॉन थ्रू दैट वीडियो, प्लीज गो थ्रू इट. Creating a giant country, Europe grew organically over millennia and remains divided between its geographical and linguistic regions.
the various tribes of the Iberian Peninsula. Iberian Peninsula is what? This particular part of Europe. See guys, ये Iberian Peninsula कौन सा part है? This is what Spain वाला जो Spain और Portuguese, right? ये वाला जो part है, this is known as Iberian Peninsula. So this Iberian Peninsula and that its isolation prevented from expanding north into France by the presence of the Pyrenees, that mountain range gradually came together over thousands of years to form Spain and Portugal. And even Spain is not an entirely united country with the Catalonia. इस पे देखो various examination में question पूछ रखा है UPSC में already Catalonia, क्योंकि यहाँ पर referendum हुआ था in 18 और that 19 वाला time में, increasingly vocal about wanting its independence. France has also been formed by natural barriers framed as it is by the Pyrenees, the Alps, the Rhine and the Atlantic Ocean. The major factor what makes Europe a divided continent, yes, that the major rivers do not meet each other, and this partly explains why there are so many countries in what is relatively small space. क्योंकि यहाँ पे अगर rivers का अगर आप केस देखोगे तो rarely rivers in Europe they intermixes, और जैसे यूरोप में रिवर्स अगर इंटरमिक्स नहीं होगी तो दैट प्रिवेंट्स द काइंड ऑफ इंटरेक्शन और द आउटसाइड इंटरेक्शन ऑफ द कल्चर that makes every region rather a separate culture in itself and the country then, right? अब यहाँ पे रिवर का मैप भी हम डिस्कस कर ही लेंगे. See this, the European lifelines आका, राइट, डिवाइडिंग लाइंस, दैट क्योंकि लाइफ लाइन तो है ही है फॉर श्योर, यूरोप की लाइफ लाइन्स है एब्सोल्युटली फॉर एवरी कॉन्टिनेंट और ह्यूमन सिविलाइजेशन. रिवर्स प्ले वेरी क्रिटिकल रोल, बट rivers in Europe are playing some different role, that they are rather than they are lifeline though, but they are equally dividing lines. How? There are 535 rivers over in the river Europe, right, longer than 100 kilometer, but it's hard to say this list is complete though there are many. Now अब यहाँ पे अगर केस देखोगे तो देखो यूरोप की जो मेजर रिवर है that is Volga. Yeah, this is what this Volga river that drains over into the Caspian Sea. The second largest river of Europe is Danube. Danube that is draining into the Black Sea. Danube की information देखो यहाँ पे रखी है. So it is the second largest river, the Danube. 1771 mile is a case of point. It rises in the Germany's Black Forest mountain range and flows south to it to the Black Sea. In fact, it again connects the various countries forming a boundary: Slovakia and Hungary, Croatia and Serbia एंड रोमानिया एंड बल्गेरिया. इन सारे कंट्रीज की बाउंड्री जो है ना ये रिवर बना रही है, रिवर डेन्यूब. एंड you will find this river on this count is very important. जैसे यहाँ पे कुछ capital cities are equally present: Vienna, ब्रैटिस्लावा, बुडापेस्ट, राइट, एंड बेलग्रेड. ये सारे कैपिटल्स जो लोकेटेड है वो लोकेटेड है ऑन द डेन्यूब. सो यू गाइस कैन अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता भी है तो यू गाइस शुड हैव दिस क्लैरिटी. आई विल अपलोड दिस पीपीटी ओवर इन द वीडियो इन द कमेंट सेक्शन इटसेल्फ. यू गाइस कैन लेटर डाउनलोड इट एज फर्दर, राइट. मैंने इसका पूरा क्रक्स रखा है और जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सारे रखे हैं इसमें. नाउ अब रिवर वाला पॉइंट आया तो वोल्गा द लार्जेस्ट रिवर, सेकेंड डेन्यूब. अपार्ट फ्रॉम दिस देखो यहाँ पे और दो डी है, डॉन एंड नाइपर. यस, दिस रिवर्स आर फर्दर ड्रेनिंग इन टू. अपार्ट फ्रॉम दिस यू विल फाइंड दिस विस्कुला रिवर, देन एब, देन राइन that is one of the lifeline of France and Germany. Then from France you will find the Seine river that flows in. Then Loire is the largest river over in the France, and then this Rhone river that draining into the Mediterranean Sea. Yes, तो फ्रांस में तीन मेजर रिवर है, द सीन रिवर, द लॉयर लार्जेस्ट एंड द रोन रिवर, और एक रिवर जो दिस आइबेरियन पेनिनसुला पे जा रही है दैट इज द टैगोस रिवर, राइट. तो ये है दिस मेजर रिवर्स ओवर इन द यूरोप. नाउ देयर इज आल्सो However, just like ये जो रीजनल डिवाइड है सिर्फ इंडिया में एग्जिस्ट नहीं कर रहा या सिर्फ एशिया में एग्जिस्ट नहीं कर रहा, देयर एग्जिस्ट यूरोप जो हम कंसिडर करते हैं कि यूरोप इज ऑल डेवलप्ड रीजन,
That is not a case. See guys, even in Europe there exists a north and south wala divide, right? North wala part is comparatively more developed, south wala part is rather less developed, जिसमें साउथ में इटली, ग्रीस, रोमानिया, बाल्कन कंट्रीज, ये सारे स्पेन, पोर्टुगाल कंपैरेटिवली साउथ कंट्रीज है, रीजन है जहां पे ये डिवाइड एग्जिस्ट कर रहा है. सी द कंट्रीज ऑफ द नॉर्थ यूरोप हैव बीन रिचर देन दोज ऑफ द साउथ फॉर सेवरल सेंचुरीज. This north industrialized earlier than the south. Britain, France, Germany, Netherlands, those regions, and so have been more economically successful. As many of the northern countries comprise the heartland of Western Europe, their trade links were easier to maintain, and one wealthy neighbor could trade with another, whereas the Spanish, for example, either had to cross the Pyrenees for trade or to look the limited markets of the Portugal and the North Africa. Yeah, so that makes what, you know, the geography again create this divide north and south in the European region. Okay, so that is the case. The contrast between the northern and the southern Europe is partly due to the least attributable to the fact that the south has fewer coastal plain. फिर से geography, yes, coastal plain south के पास कम है, right, for agriculture, and has suffered more from drought and natural disaster than the north. That makes or limits its, you know, developmental potential. Now अब देखते हैं कुछ कंट्री वाइज इसमें चीजें. आई होप आपको माउंटेन्स, रिवर, जोग्राफिकल एडवांटेजेस और बाकी ये जो चीजें हैं ये आपको पूरी pretty much क्लियर हो चुकी होगी. नाउ दी फ्रांस ए डिक्लाइनिंग पावर. अब कुछ कंट्री वाइज जो इंपॉर्टेंट कंट्री से देख लेंगे. सी फ्रांस वाज बेस्ट सूटेड टू टेक एडवांटेज ऑफ इट. फ्रांस इज द ओनली यूरोपियन कंट्री टू बी बोथ नॉर्दर्न एंड सदर्न पावर, एंड दैट इज, यू नो, इट मेक्स, you know, France one of the major power in the Europe in the 18th-19th century as well. It contains the largest expanse of the fertile land in Western Europe, and many of its rivers connect with one another. One flows west all the way to the Atlantic, that is the Seine. Another south to the Mediterranean, that is Rhone, or Loire, that flows to the Atlantic, is the largest river. Now, especially from the Napoleon centralization of power, ठीक है. Now, but to the south and the west, many countries remain in the second tier of European power, partially because their location. The south of Italy is still well behind the north in terms of the development. इटली का भी साउथ जो है वो अंडर डेवलप्ड है व्हेन इट कम्स टू, यू नो, इन कंपैरिजन विद दी नॉर्थ. तो हर किसी केस का यही कंट्रीज का केस है. जैसे देखो फ्रांस. नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड कि फ्रांस के बॉर्डर्स और कैसे. देखो फ्रांस का एक मेजर कंसर्न है ऑन इट्स, यू नो, ईस्टर्न मार्जिन देयर लाइज अ मेजर बार जर्मनी. तो जैसे यूरोप का अगर हिस्ट्री टेस्ट करोगे तो कभी भी फ्रांस वाज मच कंसर्न अबाउट जर्मनी, एंड जर्मनी वाज मच कंसर्न अबाउट द फ्रांस. या दैट लीड्स टू द वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2. देन ओवर हियर Mediterranean Sea, over in the north English Channel, the state of Dover, right, that and Atlantic Ocean. So France is having widespread maritime connectivity. ठीक है, तो ये है. यहाँ पे देखो बॉर्डर कनेक्ट कर रहा है पिरिनीज, जिससे स्पेन का इन्फ्लुएंस यहाँ पे लिमिट हो रहा है, तो बहुत ज्यादा केस बन नहीं रहा, राइट. हाउएवर दिस पार्ट फॉर्म्स ए पार्ट ऑफ ग्रेट यूरोपियन प्लेन, राइट. बाकी फिर मैसिव सेंट्रल इज देयर, जूरा माउंटेन रेंज इज इक्वली देयर, एंड आल्प्स, द फ्रांस आल्प इज रादर लाइज ओवर इन द रीजन. नेक्स्ट है स्पेन, ए क्राइसिस इन इटसेल्फ, राइट, क्योंकि स्पेन वाज इन 1719, यू विल फाइंड कि सॉरी 2017, 18, 19, इट वाज वन अमॉन्ग दोस कंट्री जो कि इकोनॉमिकली सफर कर रही थी अलॉन्ग विद द ग्रीस. पिक्स कंट्रीज आर देयर. पिक्स कंट्रीज सारे साउथ है. Portuguese, Italy, Greece and Spain, ये चारों भी countries they were given a bailout package by the European Union. Spain is also struggling and has always struggled because of its geography. Its narrow coastal plains have poor, see, इसके narrow coastal plains है, यहाँ पे poor soil conditions है, and then makes it, you know, less market to be developed. And its short rivers and the Meseta Central, a highland plateau surrounded by mountain ranges, some of which cut through it. Now, one of the problem with the Spain कि यहाँ पे ये जो land है it is much disconnected with the mainland Europe. तो उसको एक तो access होता है एक तो पोर्टुगीज मार्केट में या तो नॉर्थ यूरोप में, सॉरी अफ्रीका में, and that makes, you know, the limitation further difficult. Further स्पेन का प्रॉब्लम ये भी था कि स्पेन वाज रूल्ड बाय डिक्टेटर, यस, फ्रैंको. सो 1975 तक आइसोलेशन में भी रहा है स्पेन आफ्टर फर्स्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर, एंड देन यू नो स्टार्टेड टू मर्ज विद द यूरोपियन यूनियन. तो अब कुछ चेंजेस इसमें आए हैं. नाउ द नेक्स्ट कंट्री इज व्हाट, द ग्रीस, दैट इज नाउ a
Greece is graying. It means graying population मतलब guys, I hope you guys are must be aware about कि जो old age population बढ़ना, but like of 10 you will find individuals in the Greece, almost 4 to 5 like they are old age people. तो obvious है old age people को फिर आपको social security देनी है, उनके concerns hold करने हैं, pensions देनी है, सारी सब कुछ चीज़ें, due to which Greece has gone through a severe, or it is going through I would say rather a severe stressful condition कि loan लेकर वो सारी securities paid कर रहे हैं, and that is why the Greece and the whole Europe is now graying. So Greece suffers similarly. Much of the Greek coastline comprises stiff cliffs and there are few coastal plains for agriculture. The inland steep cliffs, rivers, those will not allow transportation and few wide fertile valleys are rather observed. So Greece is what that is known as the mother of this European civilization. Here you will find having much fragmented territories. देखो Ionian islands are there. Then again you will find Athens that lies on the peninsula वाला region है. यहाँ पे कोई एक बहुत important mountain range या rivers यहाँ से कोई flow नहीं कर रही है. So that is what on the Greece देखो इसके eastern side में है Aegean Sea, on the south Sea of Crete, then Mediterranean Sea or Ionian Sea on its west, right? So Aegean Sea, Sea of Crete, then Mediterranean Sea and the Ionian Sea, you will find those are forming the maritime boundary of the Greece. So southern country है comparatively a less developed. Then the problem that lies with the Balkan country, the Balkan mountain. देखो Balkan countries कौन सा है? देखो ये था Italy, this part is Greece, yes, this part is Italian peninsula, and to the north of this you will find the Balkan mountain range or Balkan countries है वहाँ पे. तो this countries as they are going through a severe stress. इसमें कौन से example है? Romania, again old age country है, इसका अपना problem है. Bulgaria, Macedonia, Albania, Serbia, जहाँ से Second World War start हुआ था इस region से, and then Croatia and all other parts you will find. Okay, this forms the part of Balkan mountain or mountainous region है, or rivers are not intersecting making the divide further. Now Scandinavian region, high on human scale. Simply the Scandinavian islands or countries are Finland, Sweden, Norway या Netherlands, right? This one, and again you will find Denmark भी इसी में आता है. Denmark rule Greenland forms equally part of this one, or Iceland, right? तो 5 countries है, those are Scandinavian पेनिनसुला जो 3 से बना है, फिनलैंड, नॉर्वे एंड स्वीडन. स्कैंडिनेवियन जो पूरा नॉर्डिक रीजन है वो बना है फिर डेनमार्क और ग्रीनलैंड एडेड इनटू, एंड दैट दिस रीजन इज वेरी हाई ऑन द स्केल ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट. कोई भी इंडेक्स निकाल लो वर्ल्ड का, यू विल फाइंड दिस कंट्रीज आर रेंजिंग हाई ऑन दैट स्केल. नाउ द ओल्ड जर्मन क्वेश्चन, यस जर्मनी कंट्री अब जो देखेंगे हम जर्मनी, दैट दिस कंट्री जर्मनी का एक क्वेश्चन है दैट जर्मनी का एक ऑलवेज एक क्वेश्चन रहा है दैट जर्मनी हैड ऑलवेज हैड अ बिगर जियोग्राफिकल प्रॉब्लम देन द फ्रांस, द फ्लैटलैंड, और इसी वजह से वर्ल्ड वॉर्स हुए, इफ यू एबल टू अंडरस्टैंड. सी अब देखो जर्मनी को पहले समझो. जर्मनी एज ए कंट्री यू विल फाइंड ये 2 क्लोज डिफिकल्ट नेबर से सराउंडेड है. एक ऑन इट्स वेस्ट यू विल फाइंड फ्रांस इज देयर, ठीक है, फ्रांस, बेल्जियम, फ्रांस ये वाला रीजन है. तो यहाँ पे प्लेन है तो फ्रांस एनी टाइम एंटर्स इनटू इट्स टेरिटरी. एंड इक्वली फ्रॉम द ईस्ट यू विल find a major power that is Russia. So that Germany was ever since its evolution, जब Germany as a Reich state बना तभी से ये it was under a severe danger. So Germany, that's why आप देखोगे बहुत सारे पैक्ट हुए. यहाँ पे Black Forest Mountain is there, Danube River का origin भी यही से हो रहा है, Rhine River that flows through Germany, Berlin is the capital of Germany, and यहाँ से एक और neighbor, difficult neighbor है North Sea से, that you will find that is ब्रिटेन. सो इसीलिए वन ऑफ द रीजन था कि क्यों वर्ल्ड वॉर फर्स्ट और वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुआ. जर्मनी वाज मेजर क्योंकि इन मेजर पावर्स ने क्या किया, 1907 में ट्रेटी कर ली ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया, दैट दे विल नॉट they will not attack on each other or consider attack on anyone else, consider as a attack on all them. तो जर्मनी was under severe stress, जिस वजह से उसको वर्ल्ड वॉर तो इग्नाइट होना ही था या स्टार्ट होना ही था. Now the Britain where the sun never sets, it used to never set though, but अब तो हो रहा है. तो ब्रिटेन एम्पायर as you know it well. Now say ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन, तो ये पहले अलग केस है. पहले इंग्लैंड इज अ सेपरेट आइलैंड रीजन, स्कॉटलैंड एंड दिस नदर्न आइलैंड ये बना के मिलेगा आपको ग्रेट ब्रिटेन, राइट. दिस एक्चुअली डिफरेंट कॉम्बिनेशन, मेनी टाइम्स यू गाइज विल गेट कंफ्यूज्ड. देन यू विल फाइंड United Kingdom that develops over in keeping Northern Ireland over into the lips. Then
नेक्स्ट है आयरलैंड एज अ सेपरेट कंट्री. जब आयरलैंड ऐड कर जाओगे देन यू विल फाइंड द ब्रिटिश आइल्स आर व्हाट देन डेवलप्ड. सो Great England is a different, Great Britain is a different, then United Kingdom including Northern Ireland, and then the whole grouping is the ब्रिटिश आइल्स. अब ग्रेट ब्रिटेन एज यू नो इट वेल, यहाँ पे एक रिवर पे यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा है, सी दिस थेम्स रिवर, जो कि यू विल फाइंड नॉर्थ सी में ड्रेन हो रही है. इंग्लिश चैनल इज देयर, स्ट्रेट ऑफ डोवर दैट लाइज हार्डली 20 माइल्स एट इट्स नैरोएस्ट मार्जिन. तो थेम्स रिवर इज देयर. देन देर इज ए वायर रिवर इज एज वेल देयर, वाई राइट दिस रिवर, और ट्रेंट रिवर इज इक्वली देयर. सो थेम्स, वाई एंड ट्रेंट रिवर, दिस थ्री रिवर्स आर you will find over in this Great Britain or UK wala part. And North Atlantic, it has its opening. North Sea, it has its opening. English Channel lies to its south, and that Irish Sea that separate Ireland and Great Britain. Okay, so these are what the geographical location. Ireland है तो mountains को यहाँ पे ज़्यादा है नहीं, and that makes the whole Western European region, you know, mapping complete. So I hope you guys have enjoyed this particular video, जहाँ से आपको geography के बहुत सारे location और उनके geopolitical relations भी आपको समझ आए होंगे. If you really like this video, just don't forget to like it, comment and share it with your near and dear one. Thank you guys. Have a good time.